Hello, buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie daaih taux mv ndau naaiv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv a'ciangv yie caa go mingh piatv mingh, zoux gau yie aengx ziangx zuqc mv ndau naaiv dongh hnangv wuom guaatv daaih wuov, guaatv daaih mbiauz, mienh wuih mbiauz daaih wuom guaatv guangc nzengc wuov nor, yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo caux yie mangc gaax oc. Naaiv oc. Dongh diuh naaiv se yietc diuh suang. Dongh hnangv leih duqv naaiv, lamh deix duqv 1 hnyangx, dongh bun hnoi nor mbiungc suiv wuov, longc duih mbiungc ba'laqc hlo daaih guaatv nzengc, guaatv yie mbuo ziex jiex, yie mbuo ziex jiex domh ziex zorng wuov jiex. Naaiv yie dorh zengv mbuo mingh mangc dangh. Naaiv caa yie kuv qiex piatv yaac yie aengx jangx zuqc se nor dorngx naaiv dongh hnangv lungh duih mbiungc wuov, wuom guaatv duqv nongc jienv daaih yie aengx hitv zengv ndau dingh zengv ndau ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Caux yie mangc se hiuv duqv se naaiv se ninh se fungc deix norm. Naaiv i bung gauh, i bung gauh wuom guaatv daaih. Naaiv hiuv mbuo mangc naaiv lorqc. Mbuo zinh dorng mangc zengv naaiv yiem zengv mbuo nyei buoz-zing mangc zengv yie nuqv zengv naaiv se mv diuh naaiv se wuom guaatv daaih se hnangv nor deix. Naaiv yietc diuh mv gaengh qiex ndor maaih diuh. Wuom zingh guaatv duqv nongc jienv nyei ndor maaih diuh oc. Guaatv daaih yiem i bung zorng guaatv nzienx ndau daaih. Naaiv mbuo domh la'bieiv domh la'bieiv naaiv oc, hiuv mbuo mangc. Naaiv aengx caux zengv mv diuh suang lorz haic. Se wuom guaatv yiem wuov ziex qiex zorng guaatv la'bieiv nzienx ndau daaih. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Ndau se dongh hnangv se wuom guaatv duqv nongc jienv oc mienh muoz. Maaih i gox mienh naaiv, ndau mbuo domh la'bieiv naaiv oc. A'hneiv mbuo mangc zengv mbuo domh la'bieiv naaiv se yietc kaaix yiem wuov ziex zorng guaatv nzienx daaih lorqc. Yiem wuov ziex zorng, yiem wuov ziex zorng guaatv zengv yangh ndau a'ciangv yie nuqv wuov guaatv nzienx ndau daaih. Yangh zengv yangh zengv naaiv nzienx. Naaiv ih zanc wuom nzangv nzang nyei. Naaiv se yietc diuh suang. Dongh hnangv se wuom hlo haic oc. Dongh naaiv norm dorngx, naaiv se mienh uix mbiauz oc. Naaiv se ganh saa, oc, ganh saa uix mbiauz, mbiauz nqaangh lorqc. Ninh mbuo mangc zengv la'bieiv camv-camv naaiv, yiem zengv ndau ga'hlen bung se ganh saa uix mbiauz. Dongh bung nor se zinh ziangx suang, suang gan zengv naaiv nziec, suang gan zengv naaiv nziec nor. Wuom hlo daaih wuom guaatv la'bieiv lo haaix nziec mingh mborqv zuqc ndau buov mbiauz nqaangh huaav wuov, mborqv huaav buov mbiauz nqaangh waaic nzengc. Naaiv dongh deix mbiauz mv deix se ninh mbuo heuc zoux wuov deix gaax domh caux gaax hoic nor wuov. Yiem naaiv norm dorngx caux wuov qiex saa baac wuov qiex, caux wuov qiex saa baac wuov qiex, ninh mbuo uix duqv, uix duqv dongh mv deix mbiauz naaiv heuc zoux gaax domh gaax hoic oc. Hnangv mbuo Iu-Mienh waac nor yie mv hiuv duqv se deix mbiauz se heuc zoux haaix nyungc mbiauz. Wuov se gan ganh zingh zei, ganh zei waac ninh mbuo heuc zoux gaax domh gaax hoic dongh deix wuov. Buov naaiv hnangv mbuo mangc naaiv oc, norm naaiv se nqaangh nziec taux ndiev ndiev maengx maaih deix biauv wuov. Se yietc kaaix mbiauz nqaangh, mbiauz nqaangh yiem ndau lorqc, yiem ndau nziec taux ndiev ndiev mingh guonv nor ih zanc wuom guaatv nzengc aqv. Zinh ndaangc maaih yietc doix mienh oc, maaih dauh mienh jangc, maaih dauh mienh sieqv dorn, ninh mbuo uix mbiauz yiem naaiv, ninh mbuo zoux biauv haaix yiem naaiv daaih uix mbiauz. Nor lungh muonz zanc ninh mbuo bueix zengv aqv, an diuh domh suang naaiv. Lungh muonz zanc ninh mbuo bueix zengv ninh mbuo mv hiuv duqv se lungh duih mbiungc daaih wuom guaatv, nie guaatv la'bieiv nziec daaih opv nzengc ninh mbuo nyei nqaangh, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv oc, ninh mbuo bueix zengv. Nor zoux gorx zeiz bueix zengv nie, ninh mbuo zungv mv gaengh hiuv duqv oc, guaatv nzengc, guaatv taux ninh mbuo nyei biauv zungv guaatv ndaaih nzengc. Liemh ninh mbuo i dauh, liemh ninh mbuo i gox zungv zorqv guaatv ndaaih nzengc, torng ndaaih nzengc, deix i gox mienh zungv daic nzengc. Mbiauz se guaatv nziec taux ndiev ndiev mingh. Nor nqaang daaih aqv, deix i dauh mienh zungv lorz duqv buatc daaih, lorz duqv buatc daaih aengx mbiauz nor se zungv zitc liuz naaic ba'ziex zong nyaanh, mbuo nyei nyaanh zinh aqv. Naaiv se ih hnoi naaiv yie mingh baeqc norm dorngx, yie daaih taux ndau jangx zuqc dongh naaiv norm dorngx se dongh hnangv duih mbiungc wuov ninh ba'laqc guaatv duqv nongc jienv daaih. Yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mbuo caux yie mangc daaih mbuo hiuv duqv se dongh norm dorngx se ninh se fungc deix nor oc. Hnangv wuov yiem wuov TV, yiem wuov ndaaih ninh mbuo zungv gorngv camv, yiem mbuo naaiv Lai Châu naaiv, ninh zungv gorngv camv gorngv mbuo mienh muoz mbuo maiv gaengh duqv buatc jiex. Se yie gorngv daaih an zengv naaiv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo se hiuv duqv se yiem mbuo naaiv oc, yiem Lai Châu naaiv, dongh ndaangc zinh ndaangc gan gorngv wuov norm dorngx, gorngv guaatv mbiauz wuov se yiem haaix norm dorngx nor, yie ziux daaih an zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mangc oc. Naaiv se yietc jangx se yiem naaiv norm dorngx naaiv lorqc. Diuc jauv naaiv ninh mbuo zinh dorng zoux daaih mbong haic nyei. Duqv naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh suang hnangv oc. Bun mbuo hiuv duqv se norm dorngx naaiv se dongh hnangv yiem taux zeiv fai yiem ndaaih yiem TV ninh mbuo gorngv wuov se yiem haaix norm dorngx oc. Naaiv lorqc, hnangv yie aengx dorh zengv mbuo mingh ziux diqv dien dongh naaiv norm mv deix i diuh ndoqv wuom guaatv naaiv oc, bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv lorqc, mv diuh se yietc diuh naaiv. Deix se wuom guaatv daaih se ninh se hnangv nor deix lorqc. Mbong haic nyei oc mienh muoz. A'cangv ndau diuh se diuh horc guaatv faix hnangv. Naaiv diuh naaiv mbuo mangc cingx daaih diuh cingx daaih hlo oc. Naaiv se mv zeiz ninh ganh ganh hnangv nor deix. Naaiv lorqc wuom guaatv duqv nongc jienv. Mbuo mangc gaax naaiv. Yiem wuov ziex zorng, yiem wuov ziex zorng-ningv wuov ziex horc yiem piatv mv bung mingh. Wuom guaatv zengv guaatv zengv guaatv zengv butv la'biv oc, guaatv zengv nie hlaaix, guaatv nziec daaih hnitv cingx daaih duqv hnangv nor deix mbuo mangc naaiv oc. Naaiv se mv zeiz ninh ganh ganh ninh se jaang hnangv nor deix. Weic zuqc wuom guaatv daaih ninh se hnangv nor deix hnangv. Wuom guaatv daaih se ninh duqv hnangv nor deix jangv yietc diuh ndoqv. Naaiv ni mbuo mangc naaiv mv buoqv se yietc kaaix mbaang daaih lorqc. Wuom guaatv nziec ninh mbaang daaih. Liuz nor ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo zoux norm gongx orqc, zoux norm dorngx daaih bun mbuo, bun wuom jiex ni. Naaiv mbuo mangc buov dorngx naaiv haaix lauh zungv, haaix lauh zungv buatc baeqc nzengc orqc. Naaiv se ndau mbaang daaih lorqc, dongh hnangv duih mbiungc wuov mbaang daaih lorqc. Mbaang daaih ninh hnangv nor deix. Naaiv haaix lauh zungv baeqc nzengc. Naaiv norm dorngx se horc zoqc hnangv oc, maaih norm baav dorngx ninh gauh fatv camv deix, mbaang gauh fatv camv deix. Duqv guonv nor yie zungv ziux norm video taux naaiv zungv liuz aqv. Naaiv yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv dongh naaiv norm dorngx se ninh se fungc deix norm. Hnangv mbuo yiem, mbuo gorngv yiem ndaaih, yiem TV mbuo zungv buatc camv. Ndaaih yiem TV mbuo zungv buatc camv guonv mbuo mv gaengh buatc jiex se, mv gaengh hiuv duqv se, se yiem hnangv norm dorngx. Yie nqaapv zengv naaiv daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv mbuo mangc. Laengz zingh mienh muoz mangc norm video oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor, mbuo oix mangc nyei nor, mbuo siev zengv zanv norm line bie oc. Mbuo mv duqv korv-fiqv zanv norm line daaih bie, yie maaih hnyouv camv deix yie zoux duqv camv norm video daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mangc. Aengx caux zengv haaix dauh oix mangc oix hiuv nyei nor, mbuo aengx tengx yie subscribe zengv oc. Ndau maaih norm nzaangc nzaangc siqv ndau gorqv wuov, mbuo tengx yie subscribe zengv nor, hoz daaih yie ziux duqv haaix norm video yiem naaiv YouTube nor, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz duqv mangc. Aengx caux zengv longx jiex yie oix mbuo mienh muoz share norm video daaih bun camv mienh muoz deix caux zengv mbuo kaaix liemh nzoih mangc orqc. Laengz zingh camv oc. Naaiv ih hnoi lungh za'gengh nzueic nyei, yie mingh baeqc norm dorngx, yie mingh wuov qiex huaav bung. Gan jienv diuh jauv mingh yiem mingh zoux deix gong nor, laengz zingh mienh muoz camv oc.